Molter. Allez, c'est bien. Bravo, super. Allez. Allez, Allez, Flavio Allez, Flavio Allez Allez, Flavio, komm Allez, Flavio Allez, Lan, komm Allez, komm Allez, Lan Hey! Bei den Trikot vum Camilla Meurice, Championstrikot bei de Junioren. Vëlosatelier, Dir sidd do elo an den nächsten Tour eran. Mir hunn eng. Allez Maïté, allez Luc! Dat also als Informatioun, fir dass mer do net duerchernee ginn. Hei Nina. Ass an huet eng gewëssen Avance schonn hei opgebaut, well déi. An eisen Espoiren an déi leschten zwee an wann eis Junioren an d'Maateren do kommen, da si si schonn an deem leschten Tour. Depart, wat op der drëtter Plaz hei wäert sinn bei den iwwert d'Ligne d'arrivée gefuer ass. Also Gwen Nothum hei definitiv op der zweeter Plaz an Steve Wenzel op der éischter Plaz hei um Nationalchampionnat vum Cyclocross zu Zéisseng. Domadder erwaarde mer eis elo gläich. A mir erwaarden elo gläich hei déi grouss Arrivée vum Marie Schreiber an natierlech och vun den Espoirs vun den Dammen hei gewënnt, an dat mat enger gewëssener Avance op d'Nina Berton, wat awer elo an den nächste Momenter hei wäert iwwer d'Ligne d'arrivée fueren. D'Marie Schreiber wat also. Siegerehrung zimmlech haart ginn, dat weess ech elo schonn. Dammen hei um Nationalchampionnat. Dat ass eng Course déi hei gesponsert gëtt vum Beräich Hier hei erafiert a momentan bei den Elite op der zweeter Plaz hei Räit hier erafiert a momentan op der zweeter Plaz bei den Espoirs. An den Noah Berton deen och an sengen leschten 3 Spiller hei eramet. Dat ass elo momentan d'Situatioun. Richteg gesinn an dass de Loïc Bettendorf deen sech hei de Championstitel hëlt bei der Elite hei um Nationalchampionnat zu Zéisseng. De Loïc Bettendorf also op der éischter Plaz an domat e Champion bei der Elite hei zu. Gesäit esou aus wéi wann de Raphaël Kockelmann hei déi zweet Plaz géif huelen. Wien hei déi zweet Plaz hëlt an do kënnt de Raphaël Kockelmann schonn gefuer. Hei op der éischter Plaz de Championstitel bei der Elite hei hëlt dat vum Philippe Hutmacher. An dann huele mer och schonn den zweete mat op de Podium. Hei net der Iwwerheet vum Guy Cuchet an der beléierten Sammy Blanc.